Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob saum rooj huab cua no thiab kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Tub Laj Lim zoo siab ntau rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum rooj huab cua no. Kuv kuj npaj tau me ntsis xov xwm yuav rov qab coj los tham rau nej txhua leej txhua tus tau mloog. Yog li ntawd kuv zoo siab ntau vam thiab cia siab tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tau ob peb hnub dhau los no. Yog li ntawd tsoom phooj ywg lossis tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj peb los mus noog xov xwm ua ke. Yog li ntawd tsab xov xwm no hais nyob rau teb chaws Nepal nyob rau hnub tim 13 14 lub 7 hli ntuj 2020 no tuaj hais tias tau muaj nag los loj nyob rau teb chaws Nepal tau ua rau dej tau los kuav nyab niam txiv pej xeem tej vaj tej tsev yam puas ntsoog ntau tshaj plaws nyob rau lub sij hawm hnub uas nag los nyob rau hnub tim 13 14 ntawd. Xov xwm tau hais tias nag los loj heev nyob rau ntawm khej Mab Yas Dis yog qhov chaw uas raug nag los loj thiab tau puas ntsoog ntau tsav ntau yam. Nyob rau teb chaws Nepal kuj tau tshaj tawm hais tias nag los loj zaum no tau muaj dej los kuav loj thiab tau tu toj pob, tau los ntaus thiab ua rau neeg tau tag sim neej yog muaj 60 leej, thiab cov uas ploj nrog dej mus lawm muaj 41 leeg tseem tab tom nrhiav saib puas pom lub cev tuag thiab tsis tas li ntawd. Xov xwm kuj tseem tau hais ntxiv hais tias muaj ntau lub zos tshaj tawm li ntawm 1000 tawm lub tsev uas raug dej nyab thiab tau ploj nrog cov neeg ntawd mus tib si lawm thiab. Yog li ntawd tsoom tub ceev xwm thiab nyob rau hauv lub zos Nepal, teb chaws Nepal tseem tab tom tshawb fawb nrhiav saib puas tau cov neeg ntawd. Txij hnub tim 13 14 los txog lub sij hawm no cov tub ceev xwm nyob teb chaws Nepal tseem pab cov neeg uas khuam nyob rau tom tej qho raug dej nyab siab thiab mus nrhiav cov neeg uas tau ploj mus lawm. Yog li ntawd xov xwm kuj tau hais tias tau muab cov niam txiv pej xeem uas tau raug dej nyab thiab tej qhov chaw uas txaus ntshai ntawd coj mus nyob rau tej qhov chaw uas tseev tseg rau tej qhov chaw uas pov phais thiab mus nyob rau tej qhov chaw uas xws li hoo hias los sis kawm ntaub kawm ntawv kom cov niam txiv pej xeem ntawd ho nyob xub qhaus cia ua ntej. Xov xwm hais ntxiv tias hnub tim 13 14 los txog tam sim no cov tub ceev xwm tseem niaj hnub nrhiav cov neeg uas ploj nrog dej mus lawm thiab cov vaj cov tsev puas cov neeg cia ploj ntawd lawm, cov niaj hnub nrhiav los txog niaj hnub no tseem nrhiav tsis tau laib. Yog li ntawd, xov xwm hais txog dej nyab nram teb chaws Nepal kuv muab los rau peb sawv daws mloog li no xwb, kuv coj peb sawv daws los mloog xov xwm txuas mus ntxiv no nyob rau hauv teb chaws Iziv. Xov xwm tshaj tawm hauv teb chaws Iziv tuaj hais tias hnub tim 14 lub 7 ntuj 2020 no tau muaj tus thoj nqus roj tom qhov chaw uas phaj li roj los mus hauv nroog tau kub hnyiab. Yog li ntawd tau kub hnyiab ntawm txoj kev hu hais tias Khailo East yog txoj kev uas tab tom los mus rau hauv nroog. Kev kub hnyiab zaum no tau kub hnyiab yam loj tshaj plaws thiab tau kub hnyiab cov tsheb uas tab tom khiav mus los tau txoj kev ntawd, tau kub hnyiab cov tsheb thiab cov tsheb ntawd tau tawg yam txaus ntshai kawg nkaus. Tiam sis xov xwm hais tias tsuas muaj tsheb kub hnyiab xwb, tsis muaj neeg tuag, tsuas muaj 12 leeg raug mob los ntawm cov tsheb kub hnyiab zaum no. Yog li ntawd thiaj ua rau cov neeg uas tsav cov tsheb ntawd uas raug mob los ntawm cov pas ncho loj thiab cov taws kub hnyiab ua ntaiv ntawd. Xov xwm hais ntxiv tias cov neeg uas raug mob ntawm 12 leeg ntawd muaj tej tus raug hluav taws hlawv, ho muaj tej tus raug pas ncho siv zog ua rau nco qab. Tus thawj coj ntawm lub tuam txhab roj Pis Tau Liaub tau tshaj tawm ntxiv hais tias ib puas ncig ntawm cov thoj uas tau toj ntawm qhov chaw tsim cov roj ntawd los mus rau thaj chaw uas kub hnyiab ntawd tau kub hnyiab tag nrho. Kuj tsis paub hais tias cov thoj roj ntawd muaj pes tsawg txoj thoj roj, tiam sis xov xwm tau hais tias tau kub hnyiab tag nrho ntawm cov thoj roj ntawd thiaj ua rau kub loj thiab ncho pa mus yam muaj zog tshaj plaws. Xov xwm kuj tau hais ntxiv tias lub teb chaws Iziv yuav tso cov tub ceev xwm los sis tub tshawb fawb saib xyuas tshawb fawb saib yog ua cas thaum hauv paus thiaj li muaj tej no tshwm sim tuaj thiab thiaj ua rau tej no kub hnyiab. Yog li ntawd ntawm qhov xov xwm roj kub hnyiab nyob rau teb chaws Iziv kuv tsuas muab los rau peb mloog li no xwb. Yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, kuv yuav coj peb los mloog xov xwm tshaj tawm teb chaws Amelikas tuaj rau tus xaj thuj teb chaws Amelikas nyob teb chaws Nplog no hais tias yog ib zaj xov xwm uas zoo. Nyob rau hnub tim 17 lub 7 hli ntuj 2020 no tau tshaj tawm nyob hauv koom haum ABC tau hais tias hnub tim 15 lub 7 hli ntuj 2020 no nyob rau hauv sab nram thuj Amelikas teb chaws Nplog tau tshaj tawm hais tias tau qhib rau cov neeg thov visa rov qab mus teb chaws Amelikas lawm. Yog li ntawd tsab xov uas nyob hauv ABC tau tshaj tawm hais tias sab nram thuj Amelikas tau qhib rau neeg rov qab, pub rau neeg rov qab mus thov visa mus rau teb chaws Amelikas ntawd, kuv tsuas muab coj los qhia rau peb sawv daws mloog li no xwb. Yog hais tias koj tab tom npaj siab lossis yuav xav mus teb chaws Amelikas no, lub sij hawm no tseem tsis tau zoo mus rau qhov tias nyob rau lub teb chaws Amelikas tseem muaj neeg sib kis kab mob COVID coob tshaj plaws thiab tsis tas li ntawd los tseem yog ib lub teb chaws uas muaj neeg kis kab mob nyob rau a nra thib ib nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tseem yog ib lub sij hawm uas phom sij tshaj plaws rau sawv daws. Yog li ntawd tsoom niam txiv pej xeem sawv daws, yog leej twg npaj siab tias koj yuav mus teb chaws Amelikas thiab koj yuav npaj siab mus xyuas kwv xyuas tij lossis mus xyuas teb chaws Amelikas no, xav cia lwm lub sij hawm uas koj mam li mus, rau qhov lub sij hawm no yog lub sij hawm phom sij nyob rau teb chaws Amelikas tshaj plaws li. Thiab tam sim no nyob rau teb chaws Amelikas tseem muaj neeg kis kab mob twb yuav txog li ntawm 3 lab tawm leej neeg lawm. Yog li ntawd Amelikas yuav qhib kev rau neeg mus teb chaws Amelikas yeej tsis zoo mus rau teb chaws Amelikas. Thiab xov xwm kuj tseem tshaj tawm nyob rau teb chaws Brazil rau hnub tim 17 lub 7 hli ntuj 2020 no hais tias tam sim no nyob rau teb chaws Brazil tau muaj neeg kis kab mob COVID txog li ntawm 2 lab tawm leej neeg lawm. Tus lej ntawm cov neeg kis kab mob zaum no yog muaj 212,151 leej, ho cov tau tag neej txoj sia muaj 76,688 leej. Thiab xov xwm kuj tseem tshaj tawm nyob rau teb chaws India tuaj hais tias tam sim no nyob rau teb chaws India hnub tim 17 lub 7 hli ntuj 2020 no xwb, tau muaj neeg kis kab mob COVID nyob teb chaws India txog li ntawm 1 lab tawm leej neeg lawm. Suav tus lej tag nrho yog 1,003,832,000 leej. Yog li ntawd lub teb chaws India ntawd yav tas los tiv a nra thib plaub hauv lub ntiaj teb ua neeg kis kab mob coob tshaj plaws, tam sim no tau nce los mus ua lub teb chaws thib peb hauv lub ntiaj teb uas muaj neeg kis kab mob COVID coob tshaj plaws lawm. Yog li ntawd, nyob rau peb sab Asia no lub teb chaws India yog ib lub teb chaws uas muaj neeg kis kab mob COVID thiab coob tshaj plaws nyob rau teb chaws tam sim, nyob rau sab Asia tam sim no. Suav cov neeg uas tau tag lub neej txoj sia nyob rau teb chaws India muaj li 25,602 leej lawm. Thiab teb chaws India tseem pab mus hais tias yog lub 8 hli ntuj tom ntej yuav los txog, lub teb chaws India ntshe yuav muaj neeg kis kab mob txog li ntawm 2 lab tawm leej neeg, rau qhov lub teb chaws India cov pej xeem nyob tag nrho teb chaws India muaj li 1,300 tawm lab leej neeg. Yog li ntawd teb chaws India thiaj pab mus tias lub 8 hli ntuj yuav los txog tom ntej xwb, mas ntshe teb chaws India yuav muaj neeg kis kab mob txog li ntawm 2 lab tawm leej neeg lawm. Yog li ntawd rau qhov xov xwm uas nyob rau hnub no kuv tsuas muab los rau peb mloog li no xwb. Kuv vam thiab cia siab nias ib tsoom kwv tij neej tsa los yog kuv ib tsoom phooj ywg uas nrog kuv mloog xov xwm no, nej tseem yuav nrog kuv mloog thiab tiv tas kuv los yav tom ntej. Kuv ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.